على ربى الأنس شيدنا مدارسنا، بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم، بمدرسته أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا، بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا. ДӀахо хӀанз вайна ма харра 8 числа, хӀанз кхоана шоатта ди ма дий вайна, цу тӀа доагӀаш дола шоатта да-кх из. Вай открытие ергья вай, вай маьждиге дукха хьаший тӀа а бийха. ТӀаккха цига чу дерригаш, дий хьона, цхьа барт хинна дӀаэтта, цу хьаший гӀулакх вай дергдолаш дола хӀама эздий чӀоагӀа, уж хьаший дӀаберзабе беза вай массане. Ший вар, дий хьона, хьавӀашагӀтехьаваьнна. Юха шоатта, кхоана доацаш, юха тӀадоагӀача шоатта дийнахьа, 10 сахьат даьлча. 10 сахьат даьлча нах тӀабехаргба вай. Имамаш, тхьамадаш, туркхаш, дийша нах, наибаш, дика нах, боккхий нах, моллагӀа вача болаш вола саг, Дала пурам да шоана. Нах укхаза бехкаб аьнна, хьаший мел боагӀе вайна новкъа бац. Дала аьннадале, эздийча Ӏаьдала гӀулакх де, уж хьаший дӀабохийтаргба вай, Дала аьннадале. Даьла духьа хилда вай леладер.